Ok, hawi le vialte hna tutan cu hika hin motor ka aircon rawn ning kha tlawmpal ka rak langhter lai AC. Khualum a phan cang i kan motor ka a kih lo tikah zeitindah AC kan rawn lai timi kha emergency ca i hman ning si i mah ti i a rawng bel ve lomi caah khan keimah nih ka tuah ning kha kan vun zoh hna lai zeidah lawh timi kha camera ka vun leh lai i AC rawn ning kha tlawmpal ka vun langhter lai. Ok, pakhatnak ah na motor ka AC kha zei bantuk kha dah a kaih timi khan zoh hmasa lai. Hi kei ka motor ka hi Toyota Highlander si. A model tu cu 2010 si. Kha bantuk Toyota Highlander pawl kha cu ka hin R134A timi hi mi hi hman khawh si, mi hi aa kaihmi si. I maka ka a kih lum kha zeitiang dah na rawn lai ti cun hi a phunphun um. Hi cu a zutmi a pemmi a zutmi zong kha a hei phih pah i stop leak stop leak timi khi a awngmi zutmi um ahcun aa tel chihmi si. Phun hnih ma cucun mah pawl zong a um i hi pawl hi direct in a rawn ah a lu zong aa tel chih. A biapi bik in zeitluk zei level dah kan rawn lai ti cun hika hin kan zoh si ahcun A rang, a hring, aihre a sen in um i 40 hrawng khi a za. 40 psi ti psi timi cu pound square inches ti si. A velchum le a rih le vei pawl tahnak tu khi si 40 psi hrawng kha za ti si. Thli zong ah psi kha hmanmi si. Nge tu i ka tuah dingmi tu cu ka motor ka hi aircon ṭha ti lo mah tikah mei hi AC compressor ha si lai ti ka zumh. Cu ruang cun mei hi ka thlen. I ka thlen caah khan aircon kha ruan hau. Cu ruangah cun sehci hman hau lo. Mah bantuk a rawnnak sawsawh te khan ka rawn lai ma kha za rih ko zeidah lawh hnga timi kha. I mei hi compressor thlen ning tu kha cu a dang tein video ka rak load te lai. I motor ka i aircon seh taktak cu mei hi AC compressor ti kha si ka hi oil umnak si ka phih kan hri te pawl kha ka fiar mi si hi cu fiar ti cu wire hri kha ka cik i phundang ka tuahmi si cu um bel lomi si mu. Ok si cu ni ka hin amah a rawnnak kha ai a hring ai hre a sen in um i zeitiang dah kan hman lai ti cun ka khen 40 a hring le ai hre karlak 40 hrawng ah khin ki chiah lai. Ok si cun a lu kha khoi ka dah kan bunh lai ti cun a biapi bikmi cu law le hai in um i Khi ka zawn awng te khi law si cun ka zawn hi high si. In aircon hri a awng pawl kha na kawl hna lai i ka hin pakhat um lai ma kha high si. Khi ka ti khin pakhat um lai law si. A biapi mi tu cu A lu he aa kaihmi paoh khan na sawh lai cu si ko. Law ah khan aa kaih lai. Khi si cun makha ka vun rawn lai. Tin dah rawn ning timi kha vun zoh hna lai. Hihi biatak tein kei cu ka tuah bal lo. Asinain emergency ca mah bantuk pawl cu ka rawn. I atu tu cu seh hi a thar si caah seh ci hmanh hau lo. A thli um ciami te hna kha chuah len hau lo caah khan hitin a thar tu kha vun rawn colh lai. Ka hin te hi tihin kuaih lai i tihin ka dawh lai ka nam lai cu si ko. Aa rup. Mah kha khan ka hi ka on lai. Motor seh kha ka hnu lai i mei ka on lai. Aircon kha ka on lai fak piin. Ka hi ka vun phunh lai. Tihin ka merh ahcun a phunh lai. Okay. Motor seh ka vun on lai. Motor kha aircon ka on i ka hi. Ka ka on lai. A kai kho lo. Mah a lu hi si kho men. Hei hi ka lu hi ṭhat dawh a si lo. Hi hi a lu hi ṭha rua lo. Te hi ka san lai. Ok, ka hin ka on lai. Ka hitin ka on lai i. Oh, mah kha na za. Direct in a kai colh le a ṭum rih lai. Tikhan a kai ṭhan lai maw khan. Tu khi ṭhen a phan cang. Mei hi si ti hi mui lawng hi si dang ka vun thian ta rih lai. Kal cu a tam lak rak kal. Kan pa kan rawn chap lai. Pakul a phan i tlawmpal ka rawn chap lai ti nai ta kha. Thar he ka vun rawn lai. Okay. Ai hremi hmanh phan cang. Ṭum ṭhan lai tlawmpal. Okay. Zum ka vun suai ta lai maw? Khakha si fort ta tiang phak an ṭha. Ok, suimilam a cheu luklak nawn cun na rawn hau. Ahhin 40 khi a phan i cu za cang nain ka vun luat deuh lai i a hringmi dih tiang. A za cang. Mah cun a za cang. Zeizat dah si ti cun Mah kha si cang ca khan ka phih cang ko lai. Cu za cang. Tu hi a full bak cang. Mah cun okay si cang. Mei 40 le 50 karlak green le yellow karlak a phak ahcun aircon cu kik tuk cang tinak si. Cacun mah na motor a nganmi pakhat khi mei hi R13A timi 12 oz 12 ounce timi 340 gram hi le mei hi dur khat le a tan khi a za. Cucun hi cu za cang ko. Ok, tu cu zeitindah aircon kan rawn lai ti ahcun nihin aircon hi 40 le 50 karlak maka tiang a phak tiang na rawn le ka a phak ahcun a za. Man cun full si cang na phih cang lai. I mah khan cun aircon kik tuk cang tinak si za cang. Ka lei cu hrenh lei si kan ka phawi lai a za cang. Ok, si cun Mah na mawṭaw a nganmi mah na mawṭaw a nganmi hi ni aircon khi zeizat dah za lai ti cun Mei hi dur khat le a tan hrawng za dur khat fai. Mei hi 12 aung za si i mei hi dur khat le a tan hrawng za. I 40 le 50 karlak green le yellow karlak a phak tiang suimilam cheu hrawng cun hngah hau ve lai. Hi mah kha AC rawn ning. Mah bantuk dur hnih na ngei cun aircon cu a siseh kik lai.